marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Saya pabotonom mudo tuahu dalan hanguluan. Gok dolas ni roha diadopan ni bohim. Akka hasudungan ni rohamdo di siamunmu saliling ni lilingna. Amen. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan. Namadok mauliati dohami Tuhan. Allah di papatar horo dohot akka si pilibigu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya paiyam madihami, di pinoparnami berita nauli jala pararat mai tu salhut bangso. Asa bisar sodang hasanga pomido di akka nahudul di hangulumon. Dohot di linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehuria hita sian nomor 75 ayat 3. Di minggu sadarion ima di patik patuluhon dohot lapatan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata. Yang gosoture dalan ay hona uhumna dusugut akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang kita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujar naroa, manang mangasi marhite-hite guar ni debata. Ay dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon guar ni debata. Ido sahatna atong rak mengidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nohok barto patik me. Amen. Mari dehuria hita.
Tatopo timadusatta tuadu panidebata tapau dubbe marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suatu dosan para siroha mida dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiau di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Masai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Saya unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami do pangalasion nami. Saya ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadei di lehon. Asa unang mago ganut na porsea di ibana. Asa hanguluan saliling nililing na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari dihuria hita. Tangihon mahatani debata epistel di minggu sadarion natar surat di perjamita biduopat mamuka sianaya sia sahatu ayat 12 tagonan tahe mardongan iba sianna ujung alamuba dengan namulorap marsaulihon parbue nani ula nabi. Songoni molorak modom dua hala marsiagora manasida alai behama lasna anggo di hala napujum ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan nau peotsa. Amin. Mari dihuria. Lupa
porsiau tai songonan hadi dakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea bideba ta Jehovah ido ama pargugu naswatu dosa natu mo palangi do tanah au porsea di Yesus Kristus anak bideba ta Jehovah nasasadai imana di lumbuhon ni si Maria nagabagabia siya tonni parbadia andolang sohaubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuan ni silatus namate talpajal to ibana di hau pinansilang na tua tuba na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamu ni debata Jehovah manai pargugu na suatu dosa di sima ibana pai mamulak sugu tu tanoon manghumi halak na mangolu do namate au porsea ditoni parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatoban yaka Kristen akka nabadia do diasisani dosa do diatai nama dok mulak mangulus sogo daging halak mau mate do dia ngulan naswa sudah amin tabigima kor ina glory sola fide.
Tabigima tikting namasa doho si pamasaon ni Huriata HKBP Keramat Jati. Shalom, Horas, titing namasa dohot si pamasaon di Huriata Minggu tanggal 26 Januari 2025. Rumah wisada Pak Kobasion, sada titik sada. Goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Minggu sadarion, Minggu patoluhon Dung Epipanias. Topik Minggu hibul dagingi alai torop ruasna. Sada titik dua Barita Nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 di Parumeo Tuhatta sada anak boru tu keluarga Handri Aprisen Inata Rosemary Boru Saragi Sian Ik Duku Hipasdo Dakdanaki Suak Songoni Natorasna. Sada titik tolu Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 Nanengro di Patupa Huriata do Padidion Nabadia di permingguan pukul 10.30 WIB turuas naing mabuan ianakona tu Padidion Nabadia asa Roma marguru tu natoras na di Patupa di hari Jumat tanggal 31 Januari 2025 masuk pukul 17.00 WIB di ruang Jesaya. Asa dibuan ma fotokopi akte pamasumasuon, fotokopi akte lahir dohot pengantar sian situa wik. Sada titik opat ruas perguru memuka hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 nunga tajalo gabi ruas perguru Ima Euneke Claudia Amelia Narosian Huria Nasosadokma Turihatta Nasida tinggal di Jalan Madukara RT 000602 nomor 20 Kelurahan Makassar masuk Wik Makassar sada. Sada titik 5 Titing nanaing merbagas Titing paduahon naing majalo pamas-masuhon parbagasumma Epa Lena Boru Lubanggaol SHMH Tubuni Inata Nyonya M Lubanggaol Doktoranda RDA Bulan Boru Silaban ruasnya HKBP Keramat Jati Sian Wik Duku Doot Orwana Henry Toman Jopan Lubang Tobing Esos anak Niyamata JB Lubatobing Tubuni Inata Silpana Lorette Hendrik Ruasni GPIB Siloam Jakarta Barat Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 pukul 00.00 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di Pasu-Pasu Tuhat di Batama Sakap Parsaripeon Nasida Tikting Perjolo Dohot Paduahon naing majalo pamasumasuon parbagasama Pahala Geraldo Tua Sitohang ST anak ni Amata Hotbel Sitohang
tubuni inata Piddan boru sidabutar, ruas ni HKBP Keramat Jati, Sian Pik Makassar Sada, Dohot Orwana, Yuni Pratisia Simarmata SPD MM, Boruni Amata N Simarmata SPD, Tubuni Inata M Boru Mandalu SGJ MKes, ruas ni HKBP PT Pahan Nauli, Lubuk Pakam, Resort Lubuk Pakam, Distrik 29 Deli Serdang. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu, tanggal 1 Februari 2025, pukul 10 WIB di HKBP Polung, Resort Marbun, Distrik Opat Hubang. Di Pasu-Pasu Tuhan di Batama, Sakap Pasari Leon Nasidai. Rumawi 2 Dewan Koinonia 2 titik sada Seksi SKM Mamuka hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 permingguan sekolah minggu nungabe dibuka masuk manasida di pukul 08.00 WIB 2.2 Seksi Remaja Mamuka di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 permingguan remaja di Huriatta nungabe dibuka masuk manasida pukul 10.30 WIB di Sosohon Matu Natoras asa manoso yanokta di permingguan 2.3 ruas Nataba Sada Mamuka di hari Minggu Sadarion 26 Januari 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriatta Ima keluarga Ardian Yose Simaremare Inata Yuli Andirani Boru Manalu baru Marhasohotan tinggal di kompleks Pas Pampres Jalan Murai 2 A5 nomor 10 Kelurahan Tengah Kecamatan Keramat Jati masuk manasida Tuik Tengah. Nomor 2 Mamuka di Minggu Sadarion tanggal 26 Januari 2025 nunga tajalo gabi ruas ni Huriatta Ima nabaru Marhasohotan Ima keluarga Alexander Octavian Sitorus Inata Repina Lupita Olivia S. Borsiahaan tinggal di Jalan Sarbini Tolu nomor 10 RT 015 RW 06 Kelurahan Makassar Kecamatan Makassar masuk manasida Tuik Makassar 2 Tolu Mamuka di Minggu Sadarion tanggal 26 Januari 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriatta Ima keluarga Jun Chandra Pardede Inata Dosma Munte do Sadadak Danak Bawa Narosian GKPS Panobeian Simalungun Resort Panobeian Panei tinggal di Jalan Keramat Selatan nomor 30 RT 02 RW 04 Kelurahan Tengah Kecamatan Keramat Jati masuk manasida gabe Bik Tengah tatanya koma anggiat nasida gabe ruas Namangulu di Huriatta 2.2 ruas Napida Mamuka hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 nunga Pidda Huria Ima keluarga Melki Hasdungan Simajutak Inata Dr. Mary Elizabeth Boru Lubanggaul Sian Ik Keramat Jati Sada Pidda Tu HKBP Cibinong Resort Cibinong Distrik 2 Bulalu de Boskap tatanya koma asa anggiat nasida gabi ruas Namangulu di Huria na Ibarui
Toru Rumawi Dewan Diakonia. Tolu titik sada Barita Namoding. Di hari Rabu tanggal 22 Januari 2025 Nunga Jimolo Marujungolu Amatta Jansen Pajaitan Manang Opu Laura Doli tutup umur 80 tahun 7 bulan sian wik kali sari tatanya koma keluargai asa hatop terapur rohan nasida Rumawi opat nama ragam opat titik sada nama kubasi payason nahumaliang di gereja dohot patu paon bunga altar ima di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 nanang roh dohot patu paon bunga ima sian MPA songoni masaha nititing di minggu ta sadarion akka naso di jahau di titingon boima tajaha di WA group iktabe manang website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Tabigima Kol PS Elpico.
Marede huria hita uhut tapapungu pelean sadaa doho sadabi. Amen.
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni debata Oma odope parjupangata dung tahun 2025 alani disomahami pasahato selamat Natal dohot selamat tahun baru madihita saluhutna. Las roha pajupang dohot kita sude atik penung apa lasong nalilik kita nama masih jalangan ate. Alai di pasu-pasu debata dohita di patari parhita sahatu tahun baruon tahala somma dinggan basa ni debata. Nuaing dipakulingi hatani debata mahita marhite sada Korintus 12 ayat 12 saharodi ayat 20. Songonoma didok disi. Upamana hibuldo dagingi alai torobdo anggo ruasna. Jala ruas natoropi majadihon daging nasasadai. Songonido Kristus. Aitoddi nasasadaido di padidihon tuhita saluhutna gabe sada daging nang Yahudi nang Gorik nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painupon toddi nasasadai ai dagingi pe dangna sada ruasna tung toropdo tung sura ninna pat di bahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani jala out sura ninna pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani out mata sadok dagingi di dia ma perbinegian out pinggol sadok dagingi di dia mah parnianggoan alai dia turho debatado inganan ni ganup ruas di dagingi marguru tu lomoni rohana alai out sura saruasi sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi ima sahatna. Huria nahin holongan ni debatan adorak so tajakon hatani debata jongjong mahita saluhutna. Mauliate hudul mahamu. Ia hatani padita Sakaria si majuta ditangi ho kamu dobe. Lumobi mahatani debata ai ise maau uban na marhuaso marhite hatakon gabeolo hamu jongjong alai ubal gado debata natuk gabe sitangi honota lao hanguluat di hitam ingulu siapare. Do mi sol do tadi majo do sahalinai do mi sol do adong do na bongor adong do na singil adong do satu ngaswara mangidehon adong do na fals adong do ayah do maksud nanuai inna gak bidang marede itu kan. Adong dosong na bingung, ayah di so narung marede hita na. Itu menggambarkan bahwa kita memang berbeda-beda. Pemikiran kita berbeda-beda, cara pandang kita berbeda-beda, hidup kita berbeda-beda, pengetahuan kita berbeda-beda. Gok nama rasing. Alai ida ma edei nakingan. Ala rabdo hita mangedehon ido benaga betabu hibul suaratai. Ala rab hita mangedehon gugu tabos hatai. Do suarai adik pe marasing-asing gu tibut tanaki di tiki jongjok kita adong do na tibo adong do na sokola tibo adong do na langsing adong do na daong adong na lengkung
Indo langsing molo lengkung atau ngasong nama tu mulai buku kan alani umur itu napasan na dejak sudah be langsing jadi alani do benar ikon haholongat tadu suandu ganup jolma sian na langsing sahatu na lengkung ima hera songon ima rupani kabaran na ay marasing-asing do hita di bait debata marasing-asing do hita di topa debata alani akamanginang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus berbeda itu adalah berkat pasu-pasu doi molope marasing-asing kita sebab pada dasarnya kita dicipta Tuhan berbeda alanido halasom manadiho jala unang huroham mida nadihalak halasom ma nadiho unang huroham mernida nadidongammo. Seorang teolog Leon Morris pendeta Anglikan Australia dia ahli perjanjian baru madok songonon jangan iri dengan bakat orang lain tetapi jangan meremehkan bakat Anda sendiri. Jangan iri dengan bakat orang lain namun jangan meremehkan bakat Anda sendiri. Ternyata jujud do halak sai dumenggan nadi dirina di idasian nadi donganna alai di sisi na asing adong do halam madokor sai dumengga do nadi halaki sian nadi dirini ba sai mangapiem mak jadi dua godang na molo sai halak ni ida na dumenggan mangapiem mai ba alai molo sai hola dirini ba ni anggap na dumenggan gijang ni rohama naro alani hira-hira dua ni adong goy dihita wado kamanginan mangapiyat do hita to dongata di sada sisi alai di sada sisi gijang rohata alan yau doi angku dah ngawi be indah kan do nasi saya meranggap diri kita lebih hebat alani ima kamanginang diturpukon na merasa lebih penting, lebih berwibawa, lebih sangap. Sekelompok ruas ni huria na adong di Korintus. Gabe Roma kesombongan, gijang ni roha. Jala ima sikap mabarbar putar huria Korintus. Merasa nasida dumenggan sia donganna merasa nasida gumudang pasu-pasu ni debata talenta tu ibana gabe dihagijakon alani ido pola do bagi opat huriana di Korintus adong menambadokon hami kelompok ni si Apolos adong madokon hami kelompok ni Paulus hami mado kelompok Kefas adong madokon hami kelompok ni Kristus hami nina sada huria opat kelompok di huriau dang adong ya teh mar kelompok-kelompok kita teh dang adong ya mangina kan tua ni mak berarti berita naulion nungatakas di hita aina merasa doganuk kelompoki madokon hamidu na dumenggan hamidu na tumikos ujungna pocama huriai HP gabe tu matangis ma apostel Paulus mamereng huria amang nung ngasi tung holong rohani debata marhite Kristus makokop hamu alai kopocama hamu alani gijang ni rohamuna tung patutoru hamu marohamuna songon Kristus na patutoru dirina gabe uli portibion alani molo di bagasan halabohon sadani roha torup ni roha atik pemarasing-asing gabi budut pauliulihon huria jongjong huria macai denggan imana nidok ni turpukon alanido ditogihod do hita asa unang gabe puca unang gabe putar sada parpunguan sada punguan sada huria molope marasing saya unang gabe putar mandang siga rumah tangga alani na marasing ay may magsiamulan na pe ditop padibata hita marasing do dang itu teh ay marasing dua doho inata au 5 juta inata buru manurung dan itu teh
O buku pedek do HP ubuna tergejang do. Au birong HP inata agak manis. Kan itu otar muse. Kan itu memang marasing do hami di bait debata. Ala di nama rasing itu kupat tutoru diriku ibana pedi patutoru rohana ujungna gabe masih haholong kami jala las rohanami. Da ido nama bain ubana gabe boy bertahan sada keluarga rumah tangga tabe ai nama sia jua dohita atik pe marasing amo lodang masih jua kita segama gabe gaur ma jala boy magudang nama bae marsak rohata. Alanido molo pe marasing berbeda hita alai khotmah hita di bagasan hasadaon, gunakanlah potensi yang ada untuk membangun dengan kerendahan hati sebagaimana Kristus yang telah merendahkan hatinya. Odo jojo tu huria na adong di Korintus. Aladong kelompok Apolos, Upistaron, Makatai, kelompok Kepas pe tok songoni HP Apostol Paulus sela bolak do makata itong nangit do suarana dang apa lagugu ujung nama do ai dak tikosi hami do nagjago inna rupani dahulu do songoni tahe nang kelompok manang ruas ni huria babading badikon molo mak situon natabuan non molo ina situon nang ma nang situon ba yo ma inda kan ujung na gabe hernadong mapangalompokan alanido ido rap na porsia do hita, rap na punan ni Kristus do hita, rap na ni haholongan ni debata do hita, rap sahuria do hita, atong rap mahita pauliulihon, molo pe marasing-asing. Ido na nidok ni turpukon. Ala nido didok tu hita asa mabolokon aka sifat egoisme dan keinginan untuk tampil beda sendiri. Membuang sikap egoisme dan sikap mau tampil beda sendiri. Naking macai ulido korni solafide dohot elfiko. Ada nama bain uli ala atik pe marasing-asing suara nasida alai gabe sada do suarai. Ai sada suara do ta bikin naking ani. Hapi adong godisi suara sopran tenor alto. Macai uli ala sada ibana HP marasing-asing do suarana dang boy do honon ni suara sada ala ni hami di benda gabi tabukur taida suara dua pe bang godak ngala ni hami dak boy hamu marede inna ise do kan suara tulu pe songoni alai ala na sada do suara tai maka ketika ditanya dari Solafide dan juga Elpiko suara ni sudah na umuli nak kita bigi dang boy do honon suara ni inang buruon ai sadado suarani nasida alanido hasadaunido mabain uli satu tubuh tapi banyak anggota sadado pungwani alai gudang anggota ido nanido ni turpukta sadarion alani molo pedang apalah tampil beda sahalak bukan berarti yang lain dan semuanya tidak berarti rap mararga do sude gabe uli pasang apot debata marhite edetai imana perjolo naing idota alanido kita harus benar-benar melebur diri untuk menciptakan sebuah kebaikan sarupa doi molo tembok taida dong tembok ya tembokon uli taida alai ahad sedia do tembok di tarba ibaen adong do disi batu adong do disi pasir, adong do disi semen, adong do disi aek. Alai na tarida batembok. Tapi apakah sekalipun batu, pasir, semen dan air itu tidak kelihatan maka semua berarti mereka tidak berarti? Mereka justru berarti sekalipun mereka tidak muncul, tidak kelihatan. Songoni mahaulion ni pamatangon ala masyurupa sude anggota tubuh. Jadi dada polekos saya tampil beda iba sendiri kona satarida sa diboto halak tak pola songoni keegoisan dui. Saya songona minum kopi. Memang arsing do minum kopi on je pedak pola hutugi hobe do ngabe minum kopi. Minum jus nama molutung pe. Do kan? Ayalana beta minum kopi.
Hape ditiki minum kopi iba. Kopi itu terbuat dari kopi, gula, air. Hape warna kopi. Jadi gula dohot aiki. Nah itu egois itu kopi ini gitu kan. Egois ini. Kita minum kopi tetap namanya tetap kopi padahal bukan hanya kopi. Alanido si bolokono do nasongo di HP. Gabe menimbulkan hanya aku saja yang mau tampil sendiri, yang lain tidak dianggap. Itu teh alanido tumago do songon na mangalang kolak. Gitu kan? Molo kolak adong disi pisang, ada ubi, adong santan. Dan itu teh dung nialang ya kolak, tapi cita rasa kopinya cita rasa pisang dan ubinya tidak hilang. Alai dung nipanga rapak gabe tabuhian. Ngaya teh yala kamu tolak. Molo nang adong lo pamuna kiri pamu tok tu hami. Gitu kan? Manak togi ho kamu hami lah mangato. Asal rapi tambah mati. Perbedaan itu ternyata ketika disatukan akan menciptakan suatu cita rasa yang baru. Macai uli jala tabu jala ido nah hinirim di debata marhite apostol Paulus tuhuria Korintus atik pe marasing-asing nasi dan mereka berbeda-beda. Bukan berarti harus memisahkan diri, tetapi pergunakanlah, satukanlah padumu ma mersada ma pakai masude potensi asa uli jala jongjong huriai lau pasangapon debata ai jongjong huria lau pasangapon debatado dada lau patuduho diri niba namar gugu nau bisuk nau malo siat dongan alani ido Yesus rajani huria kan ido deta Yesus rajani huria udah toh alani dang padita 5 juta kerajaan huria dang situ rajani huria dang ruas rajani huria alai Yesus tuhatai do alani isero naik komar sangap di tonga-tonga ni huria tuhatai do kan itu alani do benar rohita madapoton ibana songone ditanaknya ni ukabahal naumuli bagas ni debataki aitu si do au neng muli ganug jupang minggui hulului do disi bohini ima rohita tu bagas joro ni debata neng pajupang dohot bohini debata aim sangap ibana jala dipasu-pasu hita ido neko sangap dada pedita neko gabe sangap dada situ neng gabe sangap dada perkor neng gabe sangap manang ruas diuri ala ikut debatado ala itu tu dohot mahita disi parhalado pedohot do lau patu pahon ulau pakubasion parkor pedohot do makubasi ruas ni huria pe rap do hita tujuanna lau pasangapon debata apalagi hita rotu bagas joro ni debata ise do horana makubasi huria molo idokon au do na makubasi huria mulna salah do audisi molo do situa hami do na makubasi huria salah do disi debatado na makubasi huriana ini rumah Tuhan. Jika saya datang bertamu ke rumah Tujabungu amanginang isi do na makubasi mabetes tahe ya tuan rumah dairu tahe tuan rumah benomu nama tes manis hudul amang minum minamu kan dungilas marohaku mulak piau marolopolo makan itu nuaing rohita tu bagas ni debata isiro na puna bagas ni debata on ba debata rohita tu son atau isiro na makubasi hita tuan rumah isiro tuan rumah na debata ido banag warna parhubas dohami debatado na makubasi sa sitong na alay hita sudi dipakai lao makubasi huriana alani moloro hita marparsaora di tonga-tonga ni huria na marsangap debatado dangadong asing ni ido na intugi honon na tu hita asa molo pesongo di tonga-tonga ni huria Korintus adong madok hami do kelompok Kefa sami do kelompok Apollo sami do kelompok Paulus sami do kelompok Kristus itu menjadi kesombongan debatado na makokop huriai dada asam berkelompok-kelompok alai molo pe marasing-asing ala memang marasing do ditopa debata saluhutna iko pasangapon debata tusima hita ditogihon marhite turpukon ala nido tahalasom manakinga perbedaan naung adongi
ai siat debata doi saluhutna jala iko pakiota doi laho pasangapur debata. Berbeda itu sudah pasti, tetapi tidak harus sombong kan? Berbeda sudah pasti, tapi tidak harus sombong, apalagi tidak peduli. Alai sesama natinobus di debata ikut do saling peduli. Iyo nakidokon gabe dohonon ni tangan ma aladang mata au dang bagian di daging au. Oh, tidak bisa juga. Ayah dong dosongoni gabe dong kisah seperti yang kemarin di Natal karena dong go tiba-tiba liturgi profesi, ragam profesi. Oh. Saya yang lebih bermanfaat di dunia ini, wajahku cantik, nah kan? Kalau bukan karena aku, tidak akan tertarik orang melihatku, melihatmu, nah kan? Romu saya tangan madokon. Oh, aku yang lebih berguna. Kalau bukan karena saya, oh tidak ada yang bisa kamu kerjakan, ninda tangan. Romu sepat, oh, ado na umarga, molodang adong au, dang boy hamu mana ngatu dia, neng belanja, marminggu mana ngatu dia, dang adong boy hamu magi tu dia. Inapat mo se, so ngani manak pinggol, bamul so hubigi mana ngahaba boy hurwa, saat tamu so tung tabrak motori hamu, ina kan? Sudah mah merasa sitong, alai sesip tu si ubeon itu, sesip masih ubeon, dungi makatai mana si sude, lo isi tapa sip sip, unak tale umangan si ubeoni. Inna tangan, inna pinggol, inna mata, inna pat. Tabering jo, inna manang abwado, inna nasida matong. Hape dak sadililengay malema siubeoni. Dung male siubeoni bohi nanakin na bagaki pedang boy be mekel nga murking ay nga male. Naing mardalap kaya pibana guguboy marlosong ay dak tolak na be nga hitir-hitir dugul-dugul na ay nga male. Tangan na be nakidang boy be mangula-ulaw na mabusiwo na alanya mereka tidak peduli dengan satu anggota. Ima susana moloso peduli tu dongan, menganggap hanya dirinya lebih penting, menganggap yang lain itu tidak perlu. HP itu adalah menjadi awal bencana. Amanginang dalam sebuah artikel ada dituliskan kisah, sebuah kisah konon di rumah satu keluarga mereka memelihara ayam, kambing dan sapi. Jadi ayam, kambing dan sapi. Alai di tonga-tonga di bagas nasi dei ternyata adong dotong bagudung, tikus. Warna tapi bagudung so dijauh pe lo doro kan, apalagi mah dijauh kan itu, gitu. Jadi pada suatu ketika ibu punya rumah ini kesal sekali melihat tikus ini. Alanido terlau mainatai tu pasar di tu horma perangkap tikus. Dibaim mai di sudut-sudut ni jabuna, papiakon. Dung itor di bereng bagudungi mah, amang, ayo nggak gudang perangkap abe. Dang boy memoro tu dia na mau, mate na mau, stres bagudungi. Akhirnya dia pergi curhat ke ayam. Ayam, indah kan? Ibu rumah sudah membuat perangkap di mana-mana, gak bisa aku bergerak lagi. Tolonglah aku, rasain lu. Nina ayam itu biar tahu rasa kau, datang kau tidak diundang juga ke sini. Akhirnya tikus itu juga pergi dengan sedih. Hai gua perangkap. Kemudian akhirnya tikus itu pergi menjumpai kambing. Bing. Dengarkanlah dulu keluhanku ini. Di rumah ini banyak perangkap tikus dibuat ibu rumah. Tolonglah, bantulah dulu aku. Ya itu kan derita lu. Ngapain ke saya melapor? Pergi aja sana. Nah, ngirine itu. Ini tikus itu kan. Dan ngadong nama nangiho, ngadong ayam, kambing juga tidak
peduli dengan masalahnya. Kemudian akhirnya dia, ya udahlah, pergilah dia ke sapi. Pi, hai sapi, kok ada kan? Pi, tolonglah dulu Pi. Banyak perangkap, aku nggak bisa lagi kemana-mana. Ini bahaya ini, tolonglah Pi. Tapi sapi itu menjawab, itu aja masalah kecil harus lapor ke saya kan besar sapi, masa urusan perangkap tikus kau kasih tahu ke saya. Akhirnya lau mas sapi dan tikus itu diam termenung. Kok tidak ada yang peduli satupun dengan masalahnya, dengan curhatannya. Kemudian pada waktu dia diam termenung, tiba-tiba masuklah seekor ular ke rumah itu. Ketika ular masuk ke rumah itu, kemudian terdengar ceklek. Ternyata ekor ular itu kena perangkap tikus. Wah, tersonggok menjalalas rohani ibu rumah. Wah, sudah tangkap dia tikusnya. Merlusung mainatai nang membuat perangkap naung di benai. Ketika si ibu ini hendak mengambil perangkap tikus itu, ternyata tangan ibu itu digigit ular itu. Karena ekornya yang tadi yang terjepit, digigitlah ular tangan dari ibu itu. Dung diharat, diturbing tangan ni inatai gabe demam ma. Inatai, dia sakit demam, sudah berobat tapi masih demam dan rohana mangan. Gabiasi marohani amatai marnida inatai ala nunga sai gali-gali. Aduh roh apa ngiduamu bakmu asa hubai ni inatai inamatai. Kemudian inatai mado, pa buatkanlah dulu sop ayam. Oh, dengan senang hati dinamatai. Kemudian si bapak itu membuat sop ayam. Berarti ayamnya tadi dipotong. Jadilah sup ayam. Setelah beberapa hari kemudian ternyata sakit ibu itu tidak sembuh-sembuh. Karena tidak sembuh-sembuh, datanglah tetangga mendoakan, datanglah saudara-saudara juga memotivasi. Malu mauda, semangat mauda, rame maka tetangga Nairo. Alani ido suami nih baik sekali tetangga-tetanggaku ini. Maka biarlah aku menjamu mereka makan. Alani dia potonglah kambingnya, dileho maka tetangganai mangan sonang malas marohani aka tetangganai alani burjuna. Dan kemudian tidak berapa lama lagi ternyata penyakit ibu itu makin parah dan akhirnya meninggal dunia. Alanu ngamoding bainatai di bayi maadat atong aha masih pada dia tu si sapi diseak mas sapi marpesta manga manasida diulahum maadati ayam, kambing, sapi mati semua dipotong hola bagudung ma na mangulu. Semua itu terjadi karena apa? Melihat cerita itu tadi, semua itu terjadi karena ayam, kambing dan sapi tidak peduli satupun dengan masalah tikus. Hola nala sur peduli do, gabe do tiba na mate, ape gabe bagudungi do na mangulu, baik kita mane. Itu menggambarkan sebagai sesama, sekalipun kita ini berbeda-beda. Terkadang kita tidak peduli dengan masalah saudara kita. Terkadang kita tidak peduli dengan masalah keluarga kita. Kita tidak mau ambil pusing dengan masalah tetangga kita. HP ternyata itu bisa menjadi awal dari kehancuran kita. Bahaya kepada kita. Gabila mati kita di bahaya. Alani mau badidokon, sekalipun kita berbeda-beda, tapi kita harus peduli, kita harus mengasihi, kita harus menerima dia apa adanya. Ay memang ditop pada batado hita marasing, jala didok Tuhan Yesus do tu hita haholongi madongami doson dirim. Ketidakpedulian itu ternyata menjadi awal dari mara bahaya. Molo so peduli hita nang tuaka dongata.
Alanido dang boy dohonon baru asni huria asal maro au mar minggu dang paduli au dudong aku aina penting baro bamulak selesai hari minggu romu se molo hola songonido ngama metu lapatan ni huria te alai buado hita makata hatai mar parsa orak kita alani buado mulo adong kopi di jolo-joloan kan setiap hari minggu hoda dusai mar minggu tur minum kopi dungi makata hatai madisi ibahasamu majamita di padita si majuta ai wado bagudungi indah kan do takkan asing itu dia do saun nadung ai hola ni mana nama mengulu tinenahmu terserah tetapi ketika ada komunikasi itu yang berbeda-beda itu akhirnya kita menemukan potensi setiap orang ya boy mata pauliuli huriata macai tinggan alai molo hola rohamu dukoni turmula muse sadi hari mahutadda hamu sadi hari mahamu masih taddaan berarti parwe Makassar do parwe rabuta dang arung masih taddaan nang gusada kan itu naik ala hola satokit do contoh doi molo hola pajupak songonodo ro hari minggu mula jalo ro hari minggu mula jalo ala suga dia dong fasilitas misalnya adong kopi di jolo adong nama buah kacang adong nama buah kuaci itu kan dungi sambil menggugut kuacion maka tahatai ma ai di dia do kamu tinggal tahe inna kan ai bau mau di Makassar do oh di 3 Mei do oh di Cawang do dalam macam ujungna gabedong ma komunikasi gabedong ma nauli na dingga di tonga-tonga ningulu siapa hari pero kita ma ulina parsaoran olo pe marasi kita jika kita mau membuka diri bagi orang lain marasing do hita iya memang marasing do hita berbeda tetapi perbedaan bukan untuk saling menghancurkan bukan untuk saling memanipulasi satu dengan yang lain alai ala pasu-pasu ni debata doi dihita atau ngakamanginang songonima genup hita menyadari memang berbeda do alai ingok ma sotung ala adong halubiamu GBI tabain laho manigai dongata manang mula dong hahurangata sotung GBI dalata mapersuada haulion ni nabinahin ni dongan tapi akuilah kelebihan orang lain dan hargailah juga kelebihanmu. Hargai juga kelebihanmu. Hita do madokod herana sumar gugu hita alai di mata ni halak. Jago di mana bah? Nah kan? Berko kita mah adong usia kamu namora. Adong usia kamu namora kamangina. Imakan harus mengaku kan? Alai kadong kamu madokod namora dusia nu ini do. Songoni do hita jujut dang takui sita tanggap do hita ayah maawon aise maawo koroa tetapi menurut pandangan orang oh luar biasa di ba ana burju doi namora doi di pasu-pasu di bata doi aleo lo hita mandokon ayah ma ibu dadang adong manangaha nita hape nu ngatung bat sebelga pasu-pasu ni di bata kita memang marasing-asing do hita alanindo saya unang magabe masa persoalan di tonga-tonga ni rumah tangga, di huria, di parsahu tahun, di punguan, alai tapakke ma para singani perbedaan ni lau pauliulihon bagas ni debata. Amin. Ali Tuhan mau liate ma dipakulingi hatam dohami di bagasan tikion nungatakas hubo tohami siam mulana pe marasing dohami di topaho jala saluhut nai uli jala dinggad dui dia dopamu atong ganuk parasingan nami sada dohami di bagasan ho ali di bata ay naung nirahut mo dohami di bagasan holong ni roham marhite-hite pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus atong sayunang tubuh di hami gijang ni roha sayunang mga piyak kami nang mernida halubian ni dongan alai huham walate ho kami ma ragam ni pasu-pasu na nilihommu tuhami ganup jala huhalasok kami mai jala olo hami patutoru diri ay marhitei mahami boy rap pauli-ulihon huriam ima pamatang ni Kristus itonga-tonga ni portibion ali di bata say pakulingi hami ganup hari ganup tiki asa molotab parbinotoan nami unaku hagi jako kami molo tabba nang hamoraok di hami di lihoko ala di pasu-pasu ho ulaw nami sayu nang gabi hu parsuada hami ho ali di bata molo tabba aka parsorio pe di tonga-tonga ningulu nami sayu nang hudok kami dang holong roham di hami alai manangaha pe namasa di hami say toktong mauduk rohanami jala marhaposan tuho
Ai saluhutna naung diatur hokodo dinggan uli lau patupahon natama di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion. Mauliate ma diragam niak kapasu-pasui di lehoko tuhami adong nomor 33, adong panuhor, adong supir, adong penumpang, adong nakarejo di kantor, adong nakarejo di lapangan, adong na berusaha merhite-hite jasa dohok meragam tahe Tuhan di lehoko tuhami. Sotung badabu hami tu na mendewakan diri manang sayu pikir hami diri nami na umarga siya nakadongan nami alai naing matakas boto nami rap argado hami sa luhut na dia dopangmu atong Tuhan pasu-pasu mahami marhite-hite ragam niaka ulaw nang nilihommi tu hami dongani hami asa marlasi roha hami patuluson akan adinggan marhite sadok pakubasyon nami mauliate madidinggan ni basam ay dilehokodo natoras lau mangajari aka ianakon jala ianakope uduk na sida maradopon natorasna gabe jupang ma rumah tangga na dinggan keluarga na setoktong mabiar mida de bata mauliate ma nang dia kapoda sian na tua-tua nang sian aka na guk pengalaman dohot hatawon na disagihon tudongan na gabe dohot ma akan naubigisa taruli di lasiroha jalalam bisuk di perdalanan ni ngulu mauliate madiho ali di bata di pasu-pasu hodo nang lansia soni nang ama ina na mabalu do sudeta herwas ni huria nang dadanak pe saluhup mahami hobartu haboion nami be doho sileholehomu tu hami be pakion nami may ganupari lau pasangapon guarmu nabadiai molo hipas pamatang nami hodo pujion nami alai molo galepi pamatang nami doho marsahit nami hodo toktong pujion nami jala uluan nami ay sakakmu nadinggat do di tonga-tonga ni ngulu nami alani dongan nami na dibagasan parsahiton na tongon yang dirawat di rumah sakit Tuhan todimima nang saor tunasida pakulingi tordina asa molo pe gali daging na alay tordina say marsigorgor marhapor siaon tuho mauliate madidinggan ibasam di pasu-pasu hokodo dadana sorang di tonga-tonga ni ruas ni huriam ali di bata lamargada may mana marhite-hite pangajarion ni natorasna jala pangajarion ni huria mauliate manang didinggan ibasam dili hokodo holong ni roha na masyatusan di tonga-tonga ni anak doho buru ni huriam na nang mardonga saripe atong tutuma di habiari de bata jala diboto siya kodo holong ni rohai jala ala hodo na sida masih holongan gabi mabiar mana sida midaho gabi masih holongan na sida saha rodi ujung ni ngoluna dung taruli na sida di pasu-pasumi mauliate madiho ali de bata diragam ni pakubasio di tonga-tonga ni huriam sai pargugui parhalado lau makubasi jala pasu-pasu manang ruas ni huria asa saroha sa pikira kami lau patupahon na dinggan atik pe marasing be nang hatawon nami ali Tuhan apuli ma keluarga ni naung jumolo marujung ngolu natongon mula na sida tubo na pasugid lau manuaton bakke ni na tua-tua na sida Tuhan say ramoti jala dongani sude ulau naneng patupau nasida asa saluhut na mardalat dohot dingkan atong martua masaluhut akan aporsea diho jala pos rohana dihanguluan na sora suda padao ma maras yatong atongan ni bangso nami nang siatong atongan ni Portibion alay go dame mahami marhite-hite pamareta nami pe parbisuhi nasida ala ni Kristus Yesus tangiho pangiduan nami amen. Marede mahita buku ede nomor 656 lalu disom mahita papungu pilihan paduahon. Jesus
tatangnya kumapiliata. Ali debata amanami na di Banua Gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutadahami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gicang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Urian itu hata hamisian na parhalado na makubasi parmingguota di pukul 10.30 madok tuhita sikat ni masih jalangata horas selamat hari Minggu marihita saluhutna.